Topa in thupha hong piakna lampi ciatciat ah ei pung ding, khang ding, tua tungtawn ah Topa minthangsak kik ding ci lel ahi ve. Amen. Tua hi tak ciang i nuntakna pen Pasian thu gen ziaizuai ni ci leng zong, gen ziaizuai nading zong a mun om khol lo. Sia Thang ta buaih lakna ka paina vuah, tu no buaih la in ah na ministry uh pen preaching na sa zenzen kha uh dei. Preaching hi masa lo hi ci ahi ve man. Na ministry ding uh pen Pasian thugen bek na sa kha uh dei, hi peuhmah lo hi. Na ministry ding uh pen reconciliation ci in ah, kilemkikna, Paul in a kote sep pen kilemkikna nasemte ka hi uh ci. Halleluiah. Tua kei no sep pen kilemkikna nasem hi in ah, mi khat le Pasian a kilem theih nadingin na nuntakna mahmah tawh lak a mate, na nuntakna mahmah tawh lak khia ngiat ding. Sibawi semte zong, company a semte zong, tua sepna tungtawn a Pasian le mi khat pen kilem cih thu, taden kong good news a cih pen en puakhia ngiat ding, i nuntakna tawh lak ngiat ding. Tua pen na ministry hi ci mawk ahi ve. Tha ngah mahmah ka hi ve. Halleluiah. Ansa a semte, mi sawm a sem lakah nang a piangthak, biakinn ah Topa tawh a kizom den khat om mawk na hih tak ciang a, Topa tawh a kizom lo mi kuate tawh bel kilamdanna hong kimu ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Bawlung a suisui khat, bawlung sui professional kei bang Zomite in upna kipulaklak in ah, Tuimang biakinn ah hiah Sia Haute biakinn ah ken nidangin khatvei sermon kawm a gen ngei ka hi ve. Tua upna tawh i pulaklakte hun khat tak ciang a TV pan a Zomite en ding hi hang hi. Hun khat tak ciang a professional te lakah i tate hong pha ding. Bang hiam cih leh Pasian in pulpit bek ah i vek a hong laptoh tak ciang pulpit bek ah hong koih peuhmah lo ding. Hong laptohna a tuam tek hi in ah, nainganzi khawng ah zong mate, kumpi thuneite khawng ah, MP khawng ah, chief minister khawng ah hong lamto ding hi. In ah a diak a bawlung bang eite ki-uk mahmah hi maw, ei mite bang. Upna tawh i lak, i pulaklak, namdangte thupha, ngamdangte thupha i cihcih pen i tate tawh hong tung ding hi. Halleluiah. Hong tung ding, a hong tung hang en tua bawlung, tulaitak tangthu leng bawlung siamte khawng a nuntakna uh sum tampi kal khat a mate, a nung bangin ah tangthu kong at leh, Siamah Vung man na share kei in ah. Si Ronaldo tangthu hi peuh e. Si Ronaldo kua teng thei hia guai? Khut lam dih ni. Na sa lu ei. A tangthu ken na letkhia in ah. Pawlkhatte bel piangthakte i a pianthakna tangthu hong let zaw lecin ci in ah, ka pastor seppih pawlkhat in maw, a piangthak lote tung pan zong ei piangthak pawl i sin ding tampi tak om hi vaw ci sa ne maw ken. Topa'n hopih ta hen. A piangthak lo pa tung pan zong i sin ding tam lo lai ve aw ci in ah. Ciamnuih le cihtak a ka na dawng kik a, na letkhia ka hi ve maw. In ah si Ronaldo a bang pen mate, a pa pen zu ne a si ahih manin ah zu limlim tawh kisukha lo ding ci a khensatna, Jesu hang zong cih gen tuan kei mah, a hang nei zo ta zen hi ve aw. Halleluiah. Ei Jesu a neiten bang hangin ah i pu i pa khang pan a hong ngawmsak, hong teeksak, kuamah hong bansak lo, mi hong bansak lo, khutdawh dong bau ah hong koih den nuntakna, hong koih den zu le sa, Zomite in i khenlah mahmah i zubelte, i sabelte bang hang kheng zo lo lawmlawm ding Jesu a neite in ah. Amen. Ken tua dan lamah na lak ahih ciang a, a simkha khat peuh in a tha lak theih nadingin cin na, tampi tak na at zeizai kei in ah. In si khawng na hawm ahi ve man, tetu khawng na thu vet lo. A hang ka kan le si hawm zel ahih ciang kum khat a nih vei ta. Tetu khawng na thu het lo in ah, a etteh nading tampi tak a om nam mu ing maw. In ah cihtakna hi in ah, a pa sibaih ahih manin ah, a nu bek tawh om in. Ahi zongin ah, sang kah nuam zaw maw, bawlung sang a kah nuam zaw ci-in, kum 12 a phak a kipan a nu bang tawh na kikhen pah hi. Ei diak a Malaysia te a dingin ah, ei pen i nuntakna, ei mahmah in i zungkan kia le mi hang tawh kilamto dek lo ding hi ci. Tua pen hong gen nuam mahmah ka hi ve. Ei pen bel ei mahmah, tua si Ronaldo ka gen mahmah, ei mahmah sungah kuang velvel a, na sak theihna, ahih kei leh thangpaih theihna, thangpaih cih ciang mi khong mudah ngawp ding ci lo. I zawn lam khong naisak kia le hau ngei lo ding e ci ka hi ve ken. Amen. Hauna thu khong Zomite lakah gengen a kul sa pen ka hi ve ken, pilna thu khong, bang hiam cih ei hau nai lo, pil nai lo ve hang. Tuni a ka gen nop thu zong Abraham thu hi in ah, ngah nai lo thupha hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ngah nai lo thupha pen ei Zomite a ding hi mawk ahi ve. Amen. Ngah nai lo thupha i ngah theih nading a pen i mit a muh phot kul. Amen. kei a taktak hi cih i up phot mateng lah ngah lo ding i tak cianga ei a dinga thupi mahmah hi tuate. Tua ahih maninah ei i pawlpi sungah Malaysia Topa Kha Siangtho ompihna ngah den hi hang. A Kha Siangtho ompihna pen mawk zat het ken. Topa nang pen Sia David Lan zong Seven Mountain mate, Mangte khat in zong a tentan na pia ngei inah, nang pen bang lianah Topa in koih cih na tel ding nakpi takin thupi ka sa hi. Halleluiah. Sia Lian Bawi pen pastor hi inah amah dan cih bang om thei lo. Sia Do Khup evangelist a zak teh Sia Do Khup dandan cih dan ki-en mawkmawk om thei lo. Nang pen nang Pasian nang bang mual, nang koi teng koih cih pen na tel ding na makhat nakpi takin thupi hi a. Amen. Tua i telkim theih nadinga pen ei pen i kizoppihpa hi. Sia David zong hong gen inah tua huhpa Kha Siangtho, Kha Siangtho tawh i kizop den ding nakpi takin thupi. Amen. Tua inah ei pen Topa in koi lai munah hong koih a, bang sem dinga hong deih a, bang hih dinga hong deih a, bang lampi tawn dinga hong deih hiam cih amah bekin hong hilh thei. Kha Siangtho na neih khit uh tak ciangin ah sia dang na kisam nawn kei uh ci ahi ve. A diaka tua pilna siamna sia dangte pilna sinnate hi lo zaw inah nang mimal nuntakna adinga nang bangci nuntak ding, bang lampi tawn ding, Topa nang pen bang lian a hong koih cih pen Professor Min Thangte in gen thei lo hi ei tua. Sia Thangtate siate, Pastor Christopher te khawng ahi zong, Professor i muan mahmah Sia Do Khamte khawngin hong gen thei lo ding hi. Nang pen tua dan lian hi, Topa in bawl dan hih lampi zui in ci a cian bel hong pia thei bek ding, hong gen thei lo ding. Kuan hong gen thei hiam cih leh Topa Kha Siangtho inah teltakin ah hong lak thei. Halleluiah. Bang hanga teltaka lak i ci hiam cih leh Piancil Lai Siangtho sungah Abraham pen Haran ah a u a nau a beh a phungte tawh om laitakin Topa in na beh na inn nusia inla kong lah ding gamah pai in ci Topa minthanna ngah ta hen. Abraham nuntak zia ding, Abraham i khuasak zia ding pen koi lai pan pai hiam cih leh a veng a pamte kiang pana hong pai lo inah tunglam pana hilhna hih lam tawn o cih tawh Topa in lamlak mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Nang le na innkuan, na mimal nuntakna ah leitungah dena Late 91na sung Late laipan i sawtdam pen le kum 80 a kum 90 sung ka dam ding hi. Tua sung pen nuntak dan, nuntak lai nite sim dan hong siamsak in ci. Khang nih a nungta ding kuamah om lo. A pil pente zong khang khat bek nungta ding. A pil mahmah hang a pilna khang khat bek zat khuan ngah. Zang lo pia koihkoihte khawng bel a sihkhak ding lauhuai sa kai ve ken. Pasian thugen siam mahmah, Topa ding kizang thei mahmah napi in a zang pahpah lote lauhuai sa kai ve. Khang nih kinungta lo ding. Amen. Topa nong hopih ta hen. Nang Topa ding nang bang pama pang thei khang nih nungta lo ding hi ci. Tuni a ka gen tuhun pen zing ciang ken la kik thei nawn lo. Tuni a ka gen teng tawh a mang. Zani a Kota Damansara gospel ka va pai uh pen ut kik tak ing e ka ci hang, zing ciang hun ngah mai thei hang, zani taka pen kila kik thei nawn ngei lo. Tua ahih manin ah leitungah khang khat bek kinungta ding. Tua khang khat i nuntak sungah pen koi lam tawn ding, kei la bang lian tawh nungta ding cih pen Topa bekin thei a ci nuam hi ngei. Halleluiah. I nuntakna kai pen Topa bek hi in ah, Jeremiah sungah zong bang ci ei ta? Note a dingah lametna kong piak ding, na mailam vua kong gelsak pen kei kua bekin thei ci ei ta? Kei bekin ka thei a ci. Halleluiah. Bang ci ei ta? Na siat nading uh hi lo a bang ci? Na phattuam nading uh ahi ci. Topa minthanna ngah ta hi. Ahi hanga i phawk ding khat ah, ei a dinga a hoih pen hong gelsak a om den hang, a sia pen hong gelsak den khat in ah hong encik den ahih lam mangngilh ngei kei ta in. Gutate pen a gu ding, a that ding, a susia dingin hong pai uh a, kei ka hih leh ka tute a nungta maimai bek hi lo, abundant life, halleluiah, nuntakna kicing a nungtasak ding kong pai ci. Nuntakna kicing i ngah ding hong khangdal den khat pen om gige den. Jeremiah sungah ei a dinga i phattuam nadinga a gelgel khat om, en zong thei pak lo, en zong thei lo. Jeremiah a lian 29, neu 11na sungah bang hang hiam cih leh Topa in kong ci in ah, mailamah lametna note kong piak kik ding, kong piak kik ding, na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh gelna ka neihte kei bekin ka thei hi ci. Halleluiah. Topa in gelna a neih pen amah bekin thei in ah, tua pen i siat nading hi lo in ah, i lamet neih nadingin. Ahi zong Satan in pen hih Lai Siangtho a lehlama hong sim hi zenzen leh, bang hang hiam cih leh Satan in kong cih in ah mailamah lamet beina note kong piak kik ding, na hoih nading uh hi loin na siat nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi, ci mawk a ve Satan in. Khat hoihna hong gelsak den om mah bangah siatna hong gelsak den khat om ahih manin ah, thu um mite zong i sungah Ishmael le bang ei, kua ei ta? Isaac. Ishmael pen kua tungtawn a ngah? Hagar, Hagar cih pen kua mi? Egypt sila ai ta veleh. Ai na le. Tua i tak cianga i sungah zong nih kilai den, i ci le sa le Pasian kiang pana i ngah nuntakna a pia pen Pasian kha hi a, Johan sungah ai na le. Bang ci ei ta? Nuntakna a pia thei pen Pasian kha hi a, mihingte hih theih bangmah om lo hi. Keima hong gen thu pen nuntakna hong pia thei tua kha thu ahi ci. Nuntakna hong pia pen Pasian kha. I sungah bel nuntakna khat nei khin. Ahi hang i pianthak tak ciangin tua nuntakna Pasian kha in hong pia. Tua pen i nu le pa kiang pana i ngah pen hi lo in ah, Topa kiang pana i ngah pen. Halleluiah. Kamciam tawh i ngah pen hi. Tua tengel pen a deihna uh kibang ngeingei lo. A khat in hoih nading gel den, a khat in siat nading gel den. I ci le sa deihna a zuite a tawpna bang ci tawh kizom ci ei ta? Sihna tawh kizom a. Kha Siangtho deihna banga zuite a tawpna nuntakna tawh kizom hi ci. Tua i tak ciang Satan in zong na a sep tak ciang Topa hong piak i kha Kha Siangtho tungtawna na sem cih bang om ngei lo kha Satan in. Satan na hong sep tak cianga i sunga i bi-ah pen i pianpih lungsim ngaihsutna tawh a manna hong sem den. Tua i tak cianga nature nih a kilamdang om tegel ah khat in pen na hoih nading vaihawm den, khat in na siat nading vaihawm den ahihna. Hih lai munah Abraham pen Topan na sam ahi ve maw? Abraham pen Topan Haran khua om laite na sam, kum bangzah phak laitak ci ei ta? A Lai Siangtho sungah kum 75. Ei pawlpawl kum 75, kum 75 val i om hia i teng lakah? Om lo. Lametna nang le kei a dingin om lai hi. Amen. Abraham nangawn Pasian tawh a kimuh pen kum 75 a bangci leitungah kei koici dana nungta ding cih pen Pasian a lak pan hi ta zen ahi ve. Ei tun tangval no nungak note hi na, Topa zongin Topa tawh kizom lai leng nak kai nai het lo hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Abraham in Lot, Abraham hong simpak ning ei. Piancil lian 12na sungah Topa in Abraham kiangah, na gam na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in. Thupha na ngah nadingin minam lian khatin nang hong bawlin thupha hong pia-in na min kong liansak ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Kum 75 pha ci Abraham. Topa na sap laitakin hong simsuak phot vet ning ei. Hehpihna tawh Lai Siangtho pua i om a leh, Piancil a lian 12na en ni ei maw guai. Tuni a pen bangci mah hok ding hi a, na lungsim sungah nang a dingin kithapiak pakna hi lo ci pak ni ei. Topa nang nuntakna pen Topa bekin thei. Dena a masa i gen dana, na kianga te khawng i laptoh ciang dinmun na nuntakna, na kianga te ciang i laptoh tawh koimah tan tung lo ding hi teh. Na nuntakna hong len, hong kai, tua pa na belh tinten kia leh leitung na nuntakna hong bawlna a hang taktak na mission pen tangtungsak zo lo kha ding hi teh cih maw, tua kei kong deihsakna, tua sermon hi ding hi. Tua ahih manin ah hong simsuak ni ei. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha a ngah nadingin leitung midang khempeuh in hong ngen ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Topa gensa bangin Abraham pai a, halleluiah, Lot in zong a zui hi. Haran panin a paikhiatin Abraham kum 75 a pha hi. Abraham in ama zi Sarai, a sanggampa tapa Lot a tupa, amau kaihkhopsa neihsa khempeuh le Haran amau neih sila khempeuh samin Kanaan gamah a pai dingin amaute dingkhia uh a, tua gam a tung uh hi. Inah na beh na inn nusia inla kong lak ding gamah pai in. Minam lianin kong bawl ding hi ci. Halleluiah. Abraham nuntak, Pasian inah leitung mite a siat luat tak ciang tuicin tawh sawp. Leitung Adam piangsak inah amah tanga mihingte tungtawna Pasian letna, a minthanna kilatkhiat nadinga mihingte a bawl hi ei. Halleluiah. Eite pen Topan hong mawk bawl hi lo. A minthanna, a vangliatna a kilatkhiat ding nadinga hong bawl ngiatte. Tua hi ciah ei tung pan Pasian minthanna, Pasian vangliatna a kilat kei a leh hong bawlna a hang a pih banga pih songsak lo kizaw hi ve. Tua hi tak ciangah Pasian in mi limlim tawh na sem. Pasian in Jesu lo tawh gupkhiatna na sem thei napi in, ahi hang Jesu pen hong paisak inah mihing khat hong suaksak sese hi. Pasian in a mi lo tawh na sem thei lo, nang lo tawh sem thei lo, kei lo tawh sem thei lo. Amen. Halleluiah. Tua hi tak ciang man mi mah zang ahih tak cianga ken hih thei keng i cih pipi mah a, ei mah hong deih a, ei tungtawn mah man na sem nuam veve. Amen. Hih thei ing ka hihna suang ing a cite a deih lo bek hi inah, ahi hang mi lo tawh a man na sem lo hi. Lai Siangtho i et limlim tak ciang inah leitung a nuntakna a vangliatna kilangkhia dinga mi bawl a, a siat luat tak ciang tuicin tawh sawp a, tua khit tak ciangin mi, ama mi a minthan a kilatkhiat kik nading Abraham tungtawn inah a man vai khat hong hawm kik leuleu. Halleluiah. Hong samkhia kik leuleu. Abraham pen Muslimte, Judaismte le Christiante a dia i pupi ahi ve. A diak ei Christiante a dia upna pupi ahih tak cianga upna thu i gen nak leh gen loh a theih loh phial hi inah, Judahte a dinga zong amah a pupi uh. Ei Christiante a dingin zong Abraham tungtawna Jesu, mate, Abraham suan a khang kisim tak ciang mahte ah hong paikhia. Ei a dingin a zong i kha suah i pu taktak, Pasian taisuah theihna amah tungtawna, mate, Topa vaihawmna a ngahte hi hi. Pasian inah Abraham tungtawna Abraham nuntakna a gelsak nuntakna a neih theih nadingin samkhia hi mawk ahi ve. Mun pawlkhat pana samkhia paikhiasak. Abraham zong pai-a a tupa Lot tonpih hi cih Lai Siangtho sung mu hi hang. Lai Siangtho Piancil lian 12 pan sim suksuk lehang Abraham tangthu vive na om suk inah, Haran pana a paikhiat a kipana tangthu om suksuk inah, Pasian in a sap hang inah thupha pia ding minam lian kong bawl ding a ciang inah a lamkalah pen tampi tak haksatna a tuak lam tuni inah kong phawksak nuam hi. Pasian nang le kei pen nindum sung pan, mawhna sung pan, kensia guamthuk lak pan a nuntakna kha ei sungah hong guan ahih manin, ama piak kha it lo mahmah ahih manin amah man hong zongkhia a, tua hong zonkhiat mite a dingin ah aman nuntakna sehsak, i pianthak a kipan hong nei hi ci kei bang zahzah om sinsan ing ei. Halleluiah. I om nading mun, i pai nading mun, i nuntak tan ding Sawltak Lai Siangtho sung om. Topa in a koih hi in ah, piangthak veve hi napi hangin ah i nuntakna a lenpa tawh ei kizom lo zel, amah thu ngai lo zel ahih manin ah i nuntak dan dingah nungta lo kha bek kiom kha ding a, piangthak khempeuh i gen theih zel mah bangin ah, a lawhcing le lawhcing lo piangthak pen a nak om lo mahmah hi, hi zen lai, hi zen lai zang mawk hi. Ahi hang Pasian kei bang kei upna, piangthak khat pen a Kha Siangtho tungtawnin Tapa Jesu i sua nungta khin ahih manin, zani Lai Siangtho simna zong ken leitung zo khin ka hih manin lunghimawh kei un ci. Halleluiah. Nang pen kei pen a zo dingah hong kal peuhmah lo a man, na leitung na zawh ding ahi ve, khamtheih guihtheihte na zawh ding ahi ve cih tawh hong kal masa lo in ah, ken leitung zo khin ka hih manin na lunghimawh kei un ci. Halleluiah. Tua leitung a zopa in ah kongkhak kiu in ka om a, kong honte inn sungah ka lut ding, amau tawh an ka ne khawm ding, tui ka dawn khawm ding ci. Halleluiah. Tua leitung a zopa in ah i sungah om dingah aman hong kunkun in ah, piangthak i cih pen i sungah tua leitung a zopa, a zo zopa pen i sungah om khin hi ta. Halleluiah. Tua a zo zopa a zang siam le a zang siam lo nuntakna a kilamdang bek ci a kei bang tua dan a mu ka hi ve. Maw, tua ahih manin ah Hih lai munah zong Abraham in ah Topa tawh zatlan hong kipan lian hi ta. Paikhia in ci mawk ahih tak ciangin a Lai Siangtho ka deih mahmah. Tua ciang Topa gensa bangin Abraham pai a ci, Topa minthanna ngah ta hen. Dotna tuamtuam dong se lo. Dotna nam thum bang dot huai mahmah hi ve maw. Koi teng pai ding, bang hun tak ciang nang thupha hong pia ding, minam lian nong cih pen piang thei ding hiam, kei kum 75 pha ta ci leng, ahi zongin ah, ahih kei leh a zi kiang bek ah zong dong kha thei. Mate, nong thukimpihna ci mai thei tak. Abraham in ah kuama kiangah dong cih om lo. Tua ciang Topa gensa bangin ci, Topa minthanna ngah ta hen. Topa gensa bangin amah pai cih hi mawk ahi ve. Tuni in i nuntakna i lawhcin ding a kipatna step nambat khatna pen Topa cih banga kalsuan khiat ngamna, lawhcin nading kal khatna. Halleluiah. Tua kalsuan khit tak ciang bel tam mahmah ding. I tuah ding nak tam mahmah kha inteh. Abraham tangthu ah zong tam lua tuah. A zi nangawn nih vei tan dektak. A zi a vui nangawn ciang thupha ngah ding pan a zi vui nading leitang nei lo. Leitawm. Ei Malaysia te hong tawh kibangsa peuhmah ing. Sin leng zong i kivui vui nading leitang nangawn a nei lote hi ve. Thupha kipia ding ci-a a kisampa. Ahi hang Abraham Pasian a aw za ahih manin ah ciah kik kha zenzen leng. Aina, ei Kawlgam pana USA lam a manawh dingte bang pawlkhat ciah kik kha zenzen leng cih tawh aina, aina. USA tung kha kei kha leng ciah khawng sum pawlkhat kin khol in ah inn mun khawng lei aina leh. A khial khial sai lo kai maw tua. Hih tungah upna pen ken tua tawh a gen nuam hi peuhmah lo maw, na del dinga. Ina, USA na up pen um inla bangmah kikhual ken cih dan lam tui thu nuam hi vet lo. Tua pen bel kei a dinga koih phot ni ei maw. Tua pen i sermon nop hi kei ina. A lei om takpi tak ciah maw pawlkhat. Leng thei kei kha leng ciah leite. Lam khat pan a man veve ahi ve mate. Sudawng khat panin leng man, sudawng khat pan bel um lo cihna hi zong hi khawm maw. Ina um zo taktak lo zong hi mai thei. Ahi hang a tua i um zo, a i um zo kei zong a, a tua bel ken phamawhsak ing. I up zawh ding pen Pasian kammal hi. Halleluiah. Nang minam lian khat kong bawl ding cih pen hi i up ding. Amen. A pai nading mun gen maw gen lo, a gen lopi. En bel USA thei i cianga i theihsa hi ve i up pen. Ken up nading kong gen pen a kimu nai lo gam, a kingah nai lo thupha hi a, i na up ding kong gen pen. Halleluiah. Khut beng tua Topa pahtawi ziazia nei guai. Amen, amen, amen. Na muhsa ngam mi zong tua dan hi na, zum a pai na, Asia zum a pai na, CRC zum a pai na, tua ci thei ciang cia na tuat pen na khuak tawh na tuat upna hi mawk hi tua pen. Tua kei kong gen pen nang minam lian khat kong bawl ding a. Amen. Na suan le na khakte tungah kong pia ding hi ci. I hun pai dandan in ah ka sim nop taktakna pen 13, 14 na hi ve. Hih pen bel gen Abraham thu a bel i theihsa vive hi mate. Pasian thu zawh taktak i theihsa vive hi, i nuntakpih ding bek kisam hi. Tua i nuntakpih zawh nadingah Kha Siangtho a samsam hi ta ve. Halleluiah. A taktakin tua na hi gige hi. Khualam bang ken tuat kikkik in mate. Tentan khong kitang piak kei in ah. Ka sangkahna pawlpite bang ken vei mahmah. A mudah hi, a selpho hi lo maw, vei mahmah. Tentan khong thupisak mahmah in ahi hang Pasian le mimal le Pasian kizopna thupisak het lo. Pasian, kei le Pasian kizopna thupi lo pin ken koicin Khristian nuntakna zo thei lai zang ding. A siam penteng kisamin sia siam pentengin tentan piak den hang kei le Pasian ka kizop kei a le maw, ka sunga Khristian nuntakna ni nungta dinga hong pia pa pen direct a ka ngah hi maw, ama kiang pan. Amah tawh ka kizop leh bek Khristian nuntakna kina zo ding hi ngei. Kawlgam ah leadership ki-uk mahmah in ah, i mission siapa Sia David Kap ka lawmpa e, amau zong global leadership na hi hi in ah. Ei a pen leadership tam lo ta lo maw lawm. Discipleship hi zaw ve aw kisap ci kai ve ken. Halleluiah. Pastor ten zong discipleship a kisam hi a ngei. Sia David tu zingsang gen ahi ve maw. Ko zong thuman ding cih pen hoih ang haksa hi vek ve, haksa sa hi a. Abraham zong thumanna tawh a kipan hi ei. Halleluiah. A nuntakna minam lian a suah nading, nampi a suah nading, thupha sang a suah nading a pen nambat khat thumanna tawh kipan hi ta zen ahi ve. Kei pastor hing, kei doctor hing cih tawh kingah lo ding. thu man kul, tua thu pen kua thu man ding? Topa thu man ding hi mawk ahi ve. Tua i man ding thu pen kua kiang pan ngah ding? Topa kiang pan i ngah loh phamawh e. I man ding thu om kei leh, i zak thu om kei leh, i paina ding a kithei lo ding ahi takpi mah ve leh, hi lo maw leh? Abraham in thu za kei leh koi a pai ding? Thei lo ding ahi ve. Haran mah a teek sih kul ding ahi ve. A tangthu Haran a bei ding. Ahi hangah thu za ahih tak ciangah a paina ding thei. Isaiah Lai Siangtho sungah i gen theih zel ahi na. Vei lamah pai ding maw, tak lamah pial ding? Hih pen lampi hi, hih tawn un cihna aw, na nung lam pan na za ding uh ci. Halleluiah. Khristian i cihte pen hopihna za den dingte hi hang. Amen. Koi lam pai ding, koi a pai ding, koi a pai lo ding, bang sukha ding, bang sukha lo ding, kua tawh kipawl ding, kua tawh kipawl lo ding cih pen a Lai Siangtho sungah om napi in, ei sungah tua thu hong tun den kei leh a Lai Siangtho bek tawh ei lawhcing zo lo ding. A Lai Siangtho thu ei sungah hong nuntak kul. Amen. Mi nuamsa i cihte pen, migilote thu a zui lo mi cihte i neu tua in lot ngai ve leh. Gengen kik zaw kul khol lo ahi ve lah. Lam khat pan bang kul? Nuntakpih ding a kul ahi ta ve. Halleluiah. Tua i nuntakpih zawh nading teng a i cih bang, i sunga tua nuntak theih nadingah hong pia, nuntakna pia pen Pasian Kha ahih manin mihingte hih theih khat zong om lo hi ci. Halleluiah. En ei hih lam pen tawh hanciam den i hih tak ciangah ngah zo ngei lo i Khristian nuntakna, i Khristian life ah fail den. Bang hang? Ei hanciamna thupisak kha den. I ngahsa bi-ah pen tawh hanciam den. Nuntakna a pia pen Pasian Kha ahih man mihingte sep theih khat zong om lo hi ci. Nuntakna hong pia tua Pasian i sungah i pianthak ciang hong piak tua amah tawh i kizopna nuntakna pen tawh ahi ve. Tua hong makaih den nak leh, meileng bang leh, tua pen a lu ah hong om den nak leh, halleluiah, tua in ah a ci le sa zaw pen a kai ding. Amen. Abraham tangthu i et tak ciangin ah haksatna tampi tak na thuak. Zuau na gen pah mah lam ahi ve, amah zong um mahmah sa pusuak hi napi in, hih teng munah Abraham zuau gen pen a pholak nuam kai kei a, Topa thu manga Topa tawh kizopna a neisate pen a vek sitset a cingkim ding ci tuan lo hi. A cing lopi mah Topa na sangsang hi. Amen. A hat lopi mah na hatsak zel. A puk theite mah na phongto zel. Amen. Kilehkik nop hun khawng om kha thei. Ahi hang aman reserve zong lo. A muh theih thupha pen a muh theih loh thupha tawh khek ngam. Halleluiah. Haran ah a muh theih thupha khempeuh pen nusia ngam in ah a muh theih loh thupha Pasian kammal tawh khek ngam a pai veuveu. Ahi hang haksatna tampi tak tuak. Pharaoh minam lian a om, a kibawl ding pa, thupha ngah ding pa pen kial tung pan hi pah mah lam ahi ve mate. A lian 13na ah Kanaan ah kial tung mawk ahih tak ciangin a na tawk loh phamawh. An tawh dingah Egypt a paisuk. Lawm, nang pen na mel hoih mawk in ah, ka sanggamnu kong cih kei a leh Egypt mite in kei hong man ding, that ding in ah nang la ding uh hi. Kei nuntak theih nadingin nang pen sanggamnu kong ci ding hi, ci mawk ahi ve maw Abraham in ah. Hih lai munah amah zong a ci le sa pen Pasian aw sangin ah ama mansakna hong zui zaw kha hi ngel ding ahi ve maw. Egypt tung ta. Egypt mite na hoihsa lua, Pharaoh nasemte na hoihsa lua ahih tak ciangin a hoih dan pen Pharaoh kiang mah pan phat ci ahi ve Lai Siangtho sungah. Na hoih taktak hi a, a nak zum dan. Mate, a khedap tulsang tawh kilawm lua. I et bek zong ka laisai khitui luang. A mel i muh man a gim nam phei a cih dan a mate. Hi na, na hoih lua mahmah. Lawmte amau thu hi mawk ahi ve laksak. Abraham ka sanggamnu ci mawk hi ven, zuau gen pah mah lam ahi ve. Ei zong Topa cia deihtakah kiciam kei, nang a ding taktak nungta ding i cih khit ciang zong i fail hun a om lam tam veipi tak nang zong thei pen ni teh. Nang sang, nang nuntakna kei sang nang tel zaw lai ding na hi ve. Ken zong kei nuntakna tel mahmah e maw. Deihtak i thangah laitak a Kha Siangtho kim laitak ki-ap hangin ah, khatvei ki-ap dan lian ah i nuntak theih loh hun nak tam lua ve. Ahi hang nungta nuam i tak ciangah ki-ap pulak lak hi lai lai ve. Halleluiah. A hua lam mah zuanzuan. Tua tawh lungkia lo. Abraham zong tua lai munah a zi tan lian. Lawmpan Pharaoh in sungpa. Kawlpau le yauhpha kisam hi ta hi ve maw. Sungpa cih tak ciang maipha ngah ve. Aina, na hoih tuamtuam sum le pai khong pia, a sila numei pia, sila pasal pia, tuu pia, bawng pia. Deih teng. Oh, Pasian kamciam tangtung ei zong ci mai thei ve tua in a, ina lam khat pan ngaihsun leh minam lian hong bawl ding, thupha hong pia ding ciang samkhia pan Egypt gam mawk le ka thupha ngah nading zong ci mai thei tak. Keel khawng, sorry, tuu khawng, bawng khawng a ngahna, ngun le kham khawng a ngah ziahziahna pen Egypt gam ahi ve. Topa in a kamciamna hi nai lo hi. Thupha khawng i ngah ziahziah hang, ahih kei leh khatvei Topa in deihna mun lian ah zong i om ma-in zong a kisang thei lua na hi maw. Hi in ah, ahi hang Topa in Pharaoh le a mi khempeuh su dikdek ahih manin ah amau Pasian kihta. Pasian in pen mihing limlim pen a vangliatna kilat nading a hong bawl hi cih Abraham tung pan zong lam khat pan kilangkhia mawk hi ve. Halleluiah. Pasian vangliatna tua zan in ah Pharaoh le a mite tua kilang ahih ciang a, amau nak lau lua, bang hang? Abraham aw, bang hang hong khem peuhmah na hiam? Bang hang hih thusia hong tun na hi hiam? Pai mengmeng un la va ciah un, ci-in a neihsa lamsa tampi tak pen a zi pia kik in ah, a zi bangmah kisukha lo a, sep sinsen a ciahsak kik. An tawh ding a paipa pen an tawh, sui tawh, ngui tawh, mate, na khempeuh tawh ciah kik hi mawk hi. Topa kammal ngai a, a kuankhiapa, mate. A zuau genna leuleu a hoih lohna bel gen ding om ahi ve. Ishmael bang hang a hong piangkhia ta ei ta? Topa in kamciam in ah, Piancil lian 13 pan simsuk lecin, 14, 15, 16, 17na kim a om kha inteh. Tapa ciam napi in Topa in, a hang tua laitak Abraham kum 99 bang pha ta, a zi kum 90 um zo nawn lo mihing lam pan tapa hong pia ding, natsuan le na khakte leivui zah in tam ding, leivui a kisim thei leh nang tu le tate hong kisim thei ding hi ci a Topa in kamciam pia napi in Sarah a zi in piang thei in um lo ahih manin ah, ka Egypt sila khawinu Hagar tawh lumkhawm in ci mawk hi. Hagar tungtawn kua hong piang? Ishmael hong piang. Ishmael tuni dong a leitungah a nawngkai pen ahi na. A Lai Siangtho ah om mawk hi ven. Mite langpan ding ci om mawk ahih ciang tuni dong a mi langpan pan uh Ishmael pan a hong suakkhia. Tua pen bang i gah ei ta? Abraham i zuau khemna gah hi ei tua pen. Zuau kang cih bang om lo Pasian a ding a. Consequence om hamtang. Zuau in a gah om hamtang. A sila nu tawh a lupkhopna pan a, Egypt pan a a ngah thupha ahi ve a puaktoh Kanaan gamah. A thupha teng sum, suangmanpate ngun le khamte puato in ah, sila numei, sila pasal a puakte lakah sila numei Hagar kici khat om ahih ciang a, hih nu tawh lum le lo ci mawk ahih ciang a, tua nu tawh ta hong nei uh a, Ishmael hong piang mate. Ang Topa in, hih pa hi kei. Halleluiah. Hih pa hi kei, hih lamah pen hi kei ci den ei Topa in, amen. En bel i leitung pilna siamna tawh i khuak tawh ngaihsun ahih kei leh hih lamah tawh tua ci zaw leh, tua ci leng, tua ci leh innkuan nuntak zia ding, i masuan ding, i kalsuan zia ding hih den. Topa in bel tua hi kei ci hi. Halleluiah. Tua hi leh bang ngak ding? A kamciam. A kamciam tawh a ngah ding kua hi ta? Ei zek. Halleluiah. En zong Topa kamciam tawh kilawm lopi a ama ta i suahna pen kua hang? Kha Siangtho bekin nuntakna pia thei man mihingte sep theih khat zong om kei ci. Kha Siangtho hong piak nuntakna pen hi i Khristian nuntakna i zawh nadingah i nuntakpih ding. Halleluiah. Awngmian dawhte dai cih Khristian nuntakna awngmian i hih theih nadinga tua kha pana i ngah nuntakna tua tawh kimakaihsak a i paitak ciangin ah Topa hong kamciam. Nang minam lian kong bawl ding a, halleluiah. Minam lian cih pen thupi hi. Tuni donga Israel mite minam lian a Topa na kamciam. Tam lo napi-in a paipaina, a om omna mun vuah mi nuai om lo. Minampi, minam lian a bawl. Zomite, nang le kei tuni Zomite Thanksgiving Day mate. Late number 33 tang 12na, Pasian a nei minam in thupha ngah minam ci. Halleluiah. Nang le kei thupha ngah minam kici khong kizahpih ding hi zenzen lo. I pil i siam mana thupha ngah minam a kici hi lo in ah, leitung le vantung bawl a, a khuamte phut a, leitung a khut langkhat tawh tuah pia a dom phei pa pen nang le kei biak pa Pasian ahih tak ciang thupha ngah minam hi hang a kici hi mawk hi ve. Halleluiah. Thupha ngah in ah pen na thupha ngah nang lak sin aw ci a kilah nam hi lo. Ta inn mawtawte a lak hi lo. Pasian, minam Pasian a nei minam pen thupha ngah minam ci lel ve aw. Halleluiah. Nuniang tawng meingong khat A meingonna hangah thupha ngah hi lo inah, a meingong khat in ta inn mawtaw neih tak ciang zong hi masa lo inah, Pasian, a nungta Pasian pen nuniang tawh Pasian a neih man amah pen thupha ngah meingong nu hi mawk hi ve. Halleluiah. Tua mah bang nang innkuan zong Pasian pen Pasian a nei innkuan hi mawk na hih tak ciang Topa thupha ngah minam hong ci hi ziau. Halleluiah. Tua hih tak ciangah i nuntakna thupha ngah minam i suahna pen ei muh theihte tawh hi masa lo a, Topa tawh kisai hi zaw hi. Halleluiah. Tua hih tak cianginah Abraham tangthu en kik lehang, Lot pen a tupa ahi ve. Ana, amah unau thum hi inah, a naupa tapa Lot hong tonpih hi. Pasian thu gente zong gen ciang za den ding hi hang. Bang hang ahi gen kei hiam cih leh, Ishmael mah banga Lot pen Topa sap lohpi khat ahi ve. Ahi a Abraham in thukhual dawi i cih pen tonpih hi mawk ahi ve. Ahi hang lam khatah a thukhualna hoih. Aman ken thupha ngah leng ka tupa in zong thupha ngah thei ding ahi teh cih tawh tonpih hi mawk ahi ve maw. Ahi hang a sia lamin en leng khat vei i thukhual luatna hang khawng a i mai-ah tangtak a pai thei hi lo. I Khristian nuntakna tangtak a pai zanzan thei lo inah awk tuttut kik i hih lam khawng kei bang kiphawk kikkik ka hi ve. A diaka khamtungah Pasian na ka sep lai bang maw, hangsan zah dia hangsan ngam peuhmah lo. Lumuh zi teng tawh manman, niangtui zuk kikholh, sak kigawh cih khawng, tanau vai cih khawng tawh. A thupi lo a ci lo ka hi maw tuate. Thupi lua hi tuate, thupi lua. Ahi hang a thupi zaw om. Halleluiah. A thupi masa zaw om. Zani zong ken na gen giapgiap ka hi ve hua tengah maw. I masak dingpa masak lo inah innkuan nuam khawng i suah nuam pen bang ci ding. Mite hanginah innkuan nuam i suak hiam? Kua hangah ei innkuan nuam suak ding? Innkuan lampa hang bekah suak ding a. Halleluiah. Late number 127-na zong Topa in inn lampih kei leh a lam mite nasep a mawkna, doctor thuap thum bang la i tate tua ci pattah ding ci-a ei ngaihsutna bek tawh i hang. Topa in hong lampih kei peuh leh a mawkna, Topa in khuapi cinpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ci mawk ahi ve. Tua ahih tak cianga ei hong nei innkuan hong lampa, i nuntakna hong hoih nading hong gelsakpa mah tawh kizomzom leng thupha lampi zaw ding. Halleluiah. Siat nading hong gelsak den pan zong tua i bijah khat pen mah, Ishmael pen mah zang den. A Lot pen mah tonpih lai lel ve. Ahi zong mate, thukhual. Ahi zonginah 13, 14-na sim ni. Piancil lian 13 a neu 14-na. I vekpi in i simkhawm dia i muh kim leh Piancil lian 13 a neu 14-na. Khat, nih, thum. Ama kiang panin Lot a paikhiat khit ciangin Topa in Abraham kiangah, khuadak to inla, nangma omna panin leilu lam, leitaw lam, nisuahna lam le nitumna lam en in. Bang hang hiam cih leh na muh gam khempeuh nang le na suan le khakte kong pia paisuak ding hi ci. Halleluiah. Pasian kammal nang a dingin kipsak inla khut beng ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hih ka deih mahmah pen nang le na suan le khak. Halleluiah. I pu i pate khang pan i thalawh loh nak tam. Topa min ka pahtawi sima, nungkum lamah hih lai munah Topa Kha Siangtho in kei teltak ang lak sinsen e maw. I khuang khat pen deihtak ka tum ziahziah kawma, kei pen ka pu ka pa khangah Pasian min a phat ngei lo khang pana khangkhia ka hihna Topa in ang lak sinsen hi. Kei ka pu ka pate a selpho hi lo, thuman a gen hi mawk hi maw. Hih lai munah nang le na suan le khak ci hi. Halleluiah. Na lak, a beisate i lak na bang koici lak la thei nawn tuan. Kila thei nawn lopi. Aw, ka pu hong sisa pen ka pu bang Thang Za Dal in ah kei ka tapa. Ka pu Thang Za Dal in Pasian min khong na phatphat hen na hileh kei ciang bek tung lo ding. Peuhmah ta zen ci-a khitui khempeuh bei-a ka kanan ka mang nawsak tuan lo ding hi. Dena i lasak laitak zong suak khat gen lai ning ei. Satan in khahkhia zei, Satan hong hen ci phang bang ei ta, Jesu in khahkhia zo i sak laitak a. Ken kong et ciang suak tang sa pha lo kai ve, pawlkhat maw. Hi na. In. Tuate khong pen hong khahkhia pa lungdam nadinga i deihtak mai phat ding hi. Amen. Hong henhen khat om den in maw. Hong henhen khat. I suahtakna i kam mahmah tawh i pulak kei takin. Mate. Satan hencipna sungah omsa samsiatna i hih cip teng. Ei suakta diang amau suakta ci bang om lo hi ve. Ei upna hanga amau suakta thei ding ci om lo. Tua hi tak cianga i thumthum i tautauna in bangmah hong hisak lo ding. Tapa in khahkhiat khit leh bang ci ei ta? A suakta takpite na hi uh ci. Tua pen bang ci ding? Up ding hi ziau. Halleluiah. Up ding hi ziau. Amen. Khatvei up ding hi ziau ei ci vo, na kiangate kiangah. Up ding hi ziau ei, up ding hi ziau ei. Bang hanga tua hong gen ka hiam cih leh, oi, ka pu Thang Za Dal in Topa na pahtawi tawi leh kei Sia Lian Bawi tan bek tung het lo ding hi veng ci a, ka khitui guntui bang a luan kei hang koimah tan tungsak lo ding tua in. Jesu aw, kei hong khahkhia ve. Kei hih zahtak a mawh nei, ka mawhna hong maisak ve ci a, khitui khempeuh luangkhia i thum hang Tedim labu sungah bang ci ei ta? Mai lo ding ci. Bang hih leh bek mai ding? Hong maisak khin ahih tak ciang i up leh bek mai ding. Halleluiah. Amen. Tua i tel loh tak cianga ken hua Thang Khek tena khatvei va pai inah, Pa Lian tawh, Thang Khek naupa koi ta, U Siam tawh, tua khit tak ciang Muang Gok lawmpa, tuni in kikhawm hia, Mangno. Pasian thu na genpih inah, en pen bang hanga piangthak thei lo, Pasian mu thei lo hiam cih leh, en kong kiukiu mawk hi ve hang. A Jesu in hong kiukiu hi napi in en kiukiu zaw ahih tak cianga, ama inn sungah lut dia ei kilawm kisa peuhmah lo, kikaih lo ei tawh. Tonzang ah hia lianpite khua, AD pa mu ding a ka pai leh ni nih mu zo lo hi ngei. Tonzang cianga thana pawng sungah a sai million khat maw. Kong va kiu den. A nasemten a ihmut laitak ciah kik, pai kik. Amah pen tu laitak zum a om laitak hi. Zing ciang pai kik in. Zing ciang kithawi to leuleu pai. Ko pen Dalkhai pek pan hong pai hi ung. Kong pai nau gamla mahmah hi. Hehpihna tawh na gen in, tua hong mu dingte pen Tonzangte hi lo, Dalkhaite na gensak in. Gen. Ni nih ka ngak leh kimu zo lo, kimu nawn lo ding ken ci. Ciahsan mai. A piangte a piang hi en o. Mawhna nei lo ka hih teh, hong kimawhsak leng kimawhsak hi en la ci inah. A hang pen Khalkha bawlung sui a va pai inah, kei team captain hi inah, sum vai a, bawlung suite sum zat dan man lo hi cih tawh na kitai laidang, laizang dihdih vem ci inah. Tua tawh a pai hi inah. Ken theihpih peuhmah ken tua sum vai a mawh hong ci uh leng pai hen o. A ut dan hi hen o. Thuak ngam hi ngei. A nial a kul le keiman nial ziau ning ei ci inah ciahsan inah. Million khat nangawn ni nih mu zo lo ta zen hi ngei. Bang hang? Ken kiukiu a kong. Jesu zong tua milian pa tawh ngaihsun leng ei tawh teh dingin amah lian lua mahmah. Ei a kiukiu lamah i kituat tak ciang amah tawh ei kilawm lo luai tak ciang a kigamla semsem, kigamla semsem. I zu dawn khawng, ahih kei leh i thaikap khawng, i cin lohna bekbek in hong khuhcip hi ve. A tua pipi in bang hangin a siangtho mahmah Jesu. Ahi hangah Jesu in Mangmuhna Lai Siangtho sungah ei hong kiu, i lungsim ngaihsutna, i lungtang kongkhak hong kiu ci. Halleluiah. Amah hong lut nuam mahmah zaw. Halleluiah. Ken leitung zo khin ka hi aw, na lunghimawh ken, na sungah kei mun peuhpeuh na ci hi ve leh. Halleluiah. Nang pen leitung zo dingah aman hong samsam lo. Na zu kidek phot inla ci hong kal hi zenzen lo. Kei a tua zu kizek zawhna, tua sahdah kidek zawhna, gualzawhna, lawhcinna, daupaina a kici pen kei sungah om ve aw. Kei mun hong pia inla kei hong lutsak in ci-a hong kiukiu. Halleluiah. Amah mun i piak nak leh aman tua dingah hong samsam nei. Abraham zong paito inla, ento, khuadakto o ci. Halleluiah. Khuadakto na kisin vua, na kiangate kiang vua. Ei lam pen lui kawm khua nahthak, nahthak khawng zong ngei om ding na ve vua, ko khua lam mah khangkhete bang ai na. Sabeng ngeite khawng, gam sung khawng a om leng bangmah kimu lo e. Mualnuai khua bangmah kimu thei peuhmah lo ai na. I muh pen bel i kanval ling khawng hong susu thei khawng, laho khawng hong bi thei ai na. I muh i pa ma teng, he, kensia khawng pai peuhmah leng kikhuk leng cih khawng bek ai ve i muh. Ahi hangah mual tungah va kahto in, mual tung pan khuadak leng bang khawng kimu ai ta. Guntui luang khawng, singkung lopa hoih mahmah khawng kimu inah, i khua khawng kigalmu in i thang lopsak mahmah hi ve. Abraham kiangah khuadakto sin aw ci ve Topa in. Halleluiah. Amen. A kunkun khawng na innkuan maban khawng lungkhamkham na om leh Topa in tuni-in hopih ta hen. Khuadak to sin hong ci hi. Halleluiah. Khuadak to in ci hi. Khuadak to in. Late number 37na sungah Topa en unla maitai un. Halleluiah. Topa tawh kikhawl phot unla ama hihna thei un ci ahi ve. Khuadak photphot lua koi ci, khuadak phot kei le mu lo ding hi ve hang. Topa in hong lak nuam lua kisa koih zihziah. Ahi hang ei khuadak lo kunkun i ciam mu thei lo. Abraham zong khuadak to vo ci. Khuadak to. Hong khuadak leh khuadak to in bang ci ta? Abraham khuadak to inla, nangma omna pan leilu lam, number khatah leilu lam, leitaw lam, nisuahna, nitumna en in. Na muh ciangciang nangmah, nang le kua ci ta? Na suan le khakte kong pia ding ci. Halleluiah. Tuni a i thugen pen nang a ding bek hi lo hi ei. Na suan le khakte a ding zong nang na khuadak to phot kul. Halleluiah. Nang na et phot kul. Tua na muh theih tak ciang na suan le khakte nangawn thupha sang ding. Hi mawk ahi ve. Nang na et toh kei leh dena ka cih mah bang i suan i tu tan, aw, ka pu Lian Bawi tua dan Pasian upna na kalsuanpih ngam heuh hileh ko hi tan tung lo ding na cici na thumthum ding ahi ta ve. Tua thumthum loh nadinga en tun khuadak to a gal et ding. Halleluiah. Lian Nu zong hiah tuni in kikhawmna lungdam mahmah ei Lian Nu. Ina hong ngai mahmah ung ei. Kimpu off ding ngah lo maw? Innkuan a ding i ci le sa tawh hanciam. Lian Nu te khawng zong mate, tameipi ta hanciam kha ding. It kaih cianga a min tawh hong gen kheng maw, kisel poi lo. Ci le sa tawh bangzah vei en innkuan ding khawng a hanciam khin. I laih nuam, i laih sam ke. Phatna dianna khawng kilamdang ken tha ngah mahmah lel kai ve, bang hang hiam cih leh ka phat loh hun tam mahmah lel e kia. Phat loh sa in zong koi matan tungtuan lo kai ta koi sin a kilamdang limlim le zong cih bek tawh zong tha ngah khin kai ve ken. Halleluiah. Ha, lam photphot ding koi deihtak. Ha, kai bang tha san Kha Siangtho ni sungah lam ngopna khawng thak a thuang guangpa zong hi tuan dek lo hi ei. Na suahtak nop leh kei nget teh uh. Halleluiah. Amen. A ci ngam kai phial kai ve ken maw, bang hang hiam cih leh Kha Siangtho i suahtak pana hong pia hi tuan lopi. Topa min phat veve, biakpiakna lui veve. Dena i gen dana Khristian nuntakna hong tentan kipia gun mahmah, kinuntakpih zo tuan lopi. Tua leh nuntakpih zawhna koi tangah om? Phatna lamna dianna ci pen Topa tawh i mimal kizopna hi ta ve. Halleluiah. Phatphat inla phunphun nawn ken. Kei Topa in tua tawh hong hopih zelzel ahi ve. Kei a phun hat mahmah khat in maw. Khat veivei ka phun ding tamsak zaw zel inah, phun kei zo ning, na phat zo ning. Amen. Topa in zong phatphat kawm mah tua thusim khawng lak zel e. Phat lohna sung khawng zong lak lo hi. Tua tak ciangah thusim khawng i ngah nadingah zong a phat nop limlimna lungsim khawng zong a kisam hi mawk ahi ve. Kei bang phat mai. Phamawh lo mi in cih leh zong ka phat loh sa in zong no zong nung etpi tuan lo a ci mai ta ka bia tawpna maw. Ka cih ciang i lawm luite khawng e maw, i genta i sangkahpihte khawng en le Sia Lian Bawi ta lawmlawm mahmah ang ci ding ahi ve pawlkhatte in. Tua ka phat ma in zong kei koi tan tung tuan. A no mahmah man zong nung etpi kei tuan lohpi uh mate. Tun pen keychain. Pahtawi photphot ding. Halleluiah. Tua dingah kei bang pawlpi mimal kim deihsak kai ve. Bang hiam cih leh ken tua tawh na phisin pahpah. Ka up zawh lohna, ka lungzinna zong ken phisin ni. Nunga Mangpun sai maw? Siyan, Ku Siyan bang tua la sa hi na man. A la sapa na nuntakpih diam zong cih ka lau pianpian hi. Maw, la khawng zong i sak pen i kam in bel sa thei na, nuntakpih lo om thei ve. Zong kiphuakkhia thei. Tua hanga a phuakte sang zong khansa zaw na sak thei thupi ahi ve. Tu zangsang hian Nu Dim le Pa Lem le Niang Nu kuate pawla ken keyboard tum inah kham le gunten lei zo lo cih khawng ahi na. Ka khitui in tak datdat mai ei maw. Ka lungdam lua, keyboard ka tum kawma. Hih a phuakpa sang zong hih la kia dia thupha suak zaw phial mai tam a ci phial kai ve. Tua lai sak sim kei bang lawng kha mahmah hi ciam maw. Tua Sia CK Khai late khawng e, amah zong khatvei ciamnuih ning ka ci ahi ve. Zing ciang ko khua crusade kipan lian ding in maw, Sia CK Khai thungetna hong phawk vo. Ko khua zong pen bel sathau meh ne zo lo, a yang khua sungah bia thawl a dim khua kai ve uh. A selpho hi lo. Khanlawhna nak kitangsap lo mahmah. Khanlawhna kisam lo mahmah. Bia thawl pen dim zihziah. India lam Tonsim lam teng pai inah khawm zel. India lamah zuak dia pua zel uh. Lei kul loh sa maw. A inn ah pai leng kikeu thilthial, sathau meh nangawn kine zo lo. Pasian mu lo i tak ciang i nuntak zia ding zong thei lo. I tate pen tan 5, tan 1, tan langkah theu na keu liakliak. Paten pen bel kihausak in a bia dawn ziahziah. Khua sungah bia sai thum khawng om. Nuamsa mahmah, zu zong duh nawn lo, bia hi lian khamtungah pen. A iang i tate na keu likliak, Pasian thu zong kipattah lo. Hong khangto le uh, tuzawh kum 10 ciang bang dan i suak tam cih ka ngaihsut tak ciang kei bang na sa mahmah hi. Ute naute, i nuntak nading kua bekin thei ahi le? Abraham mah bangin khuadak tawn la en in ci pa pen Topa bek hi e. Mite in bel tua ci lecin ci a cian i kipiak thei om mah inteh. Pasian mite cian piakna hoih lo a ci lo hi a. Hoih lua hi. A nambat khat Topa kiang pan mah zai leng, palem in nusan deih tawh lunte ciangte i masuan maban ding pen a khuak tawh tuat kei zaw henla, Topa mah zongin, Topa mah dongin, Topa mah kiap zaw leh kip zaw veve in ka lamen hi. Halleluiah. Ken zong ka zi tawh ka lawmte tawh khut kilen a, zozo le sumpia dinga ka masuan ka maban uh, Topa ko maban, nang koi lam pai ding, koi a om ding deh, koi ci ding ka dot uh leh Topa ding, tua kei a ding a hoih pen bang ai Jeremiah sungah note a ding na siat nading hi lo. Halleluiah. Na phattuam nading bek uh kei man ka gel, kei bekin ka thei ci. Topa nang bekin thei na hih ciang amah bekin thei ci na pen en midangte kiang khawng kipaipai kha hi ve. Thudangte khawng, thuladangte tawh kituat khawm kha. Nang mah bekin thei na hi aw Topa, ko innkuan masuan nang bekin thei na hi aw i cihcih ding ahi ve. Halleluiah. Tua tak ciang mahmah ken kilui loh ding ngal a dang khat zong om lo. Kiletsak nading khat zong om. Midangte mah bel kiliansak kha mah ni, bang hang huh zo panpih zo i tak ciang. Ei inntekte bang mate a kiphasak kha un. Nudimte in bang nungak a pai leh, khat na om in a, a mel theih lohpi khat na om in a, gupkhiatna thu na genpih kei. Ya nu siang, siamah siang tawh ko na sit kei kai aw. Piangthak khin maw, piangthak nai lo. Lalpa kikawk kei hi na. A nih vua, ken bang a khat pa ci ngam lo, Pa Thang pen. Piangthak nai na hia, kua ci le piangthak nai lo ci. Pa Thang dong ngam lo. Siamah siang, Pa Thang nang zong a ci le, Pa Thang zong huan khan lian e. Kei piangthak nai lo ci mawk e maw. I pawlpi sungah zong kha mangthang a dil a om. Ei a piangthak saten a upna kisam mahmah hi hang ei. Halleluiah. Ei tung pana dena sia dangtak kiang ken reconciliation cih piangthaksa khat nuntakna lamet bei cih peuhmah a omna mite musak lo ding. Amen. Bang hang, ei i mai nam pen midang kuamah tawh kisai lo, Pasian tawh kisai. Halleluiah. Pasian tawh kisai ahih tak cianga piangthak lote khawng en gupkhiatna thu genpih na, amau khawngsa lamet i bei zawk tak ciang amau ngup ding uh haksa sa mawk ding ahi ve mate. Amah ni ei tua pen. Tua ahih tak cianga i nuntakna tawh kilemna thu a gen ding. Halleluiah. Launa khawng om lo, Pasian tawh, Pasian tawh a kimu nuntakna. Tua ahih manin ah, tuni in ah Abraham nuntakna sungah tampi tak i sin ding om kha inteh, a nuai-ah simsuk nawn kei ni. Khuadak to inla en in. Ken ka thangah pen bel nang le na suan le na khakte ci. Halleluiah. Jeremiah Lai Siangtho sung khawngah pate lengah thuk nek pen bang ci ta? Tate hakim. Ang thukhun thakah bang ci? Thukhun thakah bang ci? Pate hanga tate tua tung nawn lo ding ci. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang, Jesu in samsiatna khempeuh singlamteh tawh hong thuaksak khin. Halleluiah. Kolosa lian 2, a neu 15, 14, 15. Eite a dinga a hoih lo a kiciaptehna khempeuh. Nang a ding a hoih lo pen kua gel ei ta? Satan ahi ve leh. Nang a ding gelna ka neih khempeuh na hoih nading om lo a, na siat nading hi. Dena Satan Lai Siangtho i sim pen. Ang Pasian kammal bang ci? Nang a dinga na lametna ding hoihna ka gel pen na siat nading hi lo a, na phattuam nading hi ci. Amen. Tua ahih tak ciangin ah, tuni a kong gen nop penpen bel, Abraham pen midang tawh buai ngiat lo lel hi. Midang tawh buai lo hi. Amah a sampa tawh buai hi. Amen. Mi nuamsa cihte pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zan in a thu a lung ngaingaite ci. Halleluiah. Topa na innkuan a ding hong piak la Pasian kammal, hong kamciamte lung ngaingai inla, tuate tawh na mai nawt sawm in. Halleluiah. Midang tawh buai kei in. Amah pen lui tui luang gei a bang ci? A kisuan singkung tawh kibang. Zanin zong na gen ing. Lui tui luang gei a kisuan cih tak cianga a posa hi lo hi. Gamlak olive kung pen hong kisat tana, inn lak, inn olive kung tawh hong kipehte pen nang le kei Gentile mi, thu-um mi, Zomite hi hang. Amen. Tua pen kuan khangsak ci ei ta? A kung in ah a bul a khangsak hi lo a, a bul in ah a kung khangsak ci. Halleluiah. Na Khristian nuntakna pen nang khangsak tawm ding lo a, na bul in ah hong khangsak ding hi a. Halleluiah. Topa deihna na zuih zawh nading pen na bul in ah hong khangsak ding hi. Thugen siam tuamtuamte na gen tak ciang bel huih a dik zah ding cih dan a tuamtuam om man de, tuate a manna om hi. Ahi zongah a tom penpen, a direct penpen a nang kiphuhna, lui tui luang ngia a kisuan, ama gah hunin gah a, a kisuanna mun man ahih tak ciang a gah hi lel mawk ahi ve. Halleluiah. Eite zong Jesu a kisuan, gamlak olive kungte in olive hiangah Israel-te in sang nuam lo ahih manin nang le kei Israel taktak hihna, Abraham suan taktak hihna a ngah, a bul taktak tawh hong kizomte hi khinta i hih manin. Halleluiah. A bul in ah a kung khangsak ci bek hi. Dena Jesu kiuh le ei kiuh i gen mah banga, en kiuh ken Jesu kiuh hon zaw leng, en a bul khansak sawm in ah i hih ciang piang thei lo. A bul in ah a kung khangsak zaw ahihna, hih nih zah mah mangngilh ngei lo ding hi. Halleluiah. Tua hi leh i Khristian nuntakna kilehbulh ngei lo ding. I kung, i kisuanna mun, a gah hun i gah theih nading, a tawpna ahihna khempeuh bang ci lai ta? Late number 1na sungah a daupai mahmah hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua pen mi nuamsate nuntakna hi. Abraham mi nuamsa suah nadingin Topa in samkhia a, thu mang a, a yang haksatna tampi tak tuak a, ei zong mi nuamsa ding ci kiti tak ciang haksatna tuak lo ve hang. Den tak ciang zong a kiman zong om kha mai thei, gen thei lo hi hang. Pasian thu i cih pen na khempeuh a khava zaw ei gen dia thupi ahi ve. Halleluiah. Lungnopna, suahtakna cihte khong thong sung nangawn a khava hi e. Topa minthanna ngah ta hen. Paul in no bel kei nong khih thei uh a, lungdamna thu na khih thei kei uh hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Ei van kikhih thei dih, kheng kikhih thei dih, i sungah lungdamna kikhih thei lo. I sungah i nuntakpih Topa hong kamciam kammalte kikhih thei lo. Nang nu thupha ngah dia kilawm kei, nang pa thupha ngah kei, no innkuan na gamtat luek zia lim thupha ngah ding kilawm kei uh teh, mite hong ci kha mah inteh. A yang Pasian kamciam, Pasian kammal pen kuaman hong lakkhiatsak thei lo. A kamciampa bek tawh kisai. Halleluiah. A kung bek tawh kisai. Tua ahih manin ah tuni in ah ken mimal khat kim in ah nuntakna sungah i pawlpi ah nambat khat ah i pianthak kim ding kideihsak hang a, nambat nihna a gualzo Khristian nuntakna hi ding kideihsak hi hang. Halleluiah. Abraham gualzinna pen a baihsan hi lo hi. A kimu nai lo thupha pen a kimu thei thuphate tawh khek ngam. Halleluiah. A kimu nai lo thupha tawh khek ngam ni. Tuni a simmawh bawlsiatna i kia leh paihtuamna, guptuamna, deidanna thuak kha na hih leh zong, tu laitak a na muh theih thuphate sang i muh nai loh lianzaw lai. Halleluiah. Abraham zong a ngah nai loh lianzaw lai. Amen. Tua hi tak ciang amah lungiang se lo. Reserve zong zong lo. Ur khua Haran a ciah kik kha leng cih zong om lo. A mainawt. Halleluiah. Topa na hih dandan na sik hi. Nisuahna, nitumna, sak le khang a cina, USA bek hi lo, Topa in kamciam. Na muhna ciang a cina, tua pen bel i hun sawt ta ciangah a gen man nawn lo. Na muhna ciang ci tak ciangah na muh kei a leh na muhna ciang bek hi ven na ngam ding. Khuadak to, khuadak napi in, en en napi in a mu lo zong Lai Siangtho sung om lai ve maw? Khuadak to, na muhna ciang na gam. Nang koi ciang mu? Na tate a ding nang koi ciang mu? Na muhsakna tantan ciang nang gam, na suan le nang le na tute a ding ci mawk hi. Ute naute, hih thu pen a gen khempeuh ken zong ka nuntakpih kei le ngah lo ding hi. Ka gen hang maw? Ka up takpi le kei a hong suak pan ding. Halleluiah. Tua upna pen Sia Thang San gen den in ah upna khualzin, up pak ding banah up suak ding haksa hi ve. Tua i up suak zawh nading zong kua kiang pan pai ding ei ta? Efesa lian 2 a neu 8na 9na sungah upna bek tawh hehpihna hangin hotkhiatna i ngah hi. Ei thalawh tawm hi lo in tua nangawn kipia khong ci ahi ve. I upna nangawn Topa kiang pan i ngah hi ta zen ahi ve. Halleluiah. Tua hi leh i upna hong khangsak thei kua? Nungzuite in thu a nget uh tak ciang Topa ka upna khan nading ci bek ahi ve. Halleluiah. I upna khan nadingin Topa a lian pen khawng i biakpiak tak ciang, amah tawh i kizop tak ciang, amah a lian pen, a let pen dana bia ding, phat ding, a let pen dana muang ding, um ding. Amen. Upna tawmtawm hiang e, hih khawngah a diaka a Pasian min a phatphat a pia khiakhiate khawng zong a upna a sang pente hi tuan khin khol lo hi ei maw. Inah upna lam nuam, Topa sungah upna lam nuam, tuate khawng inah mainawt nuam. Tua ahih maninah gupkhiatna thu zong ai ciang khat kigen zel. A lunggulh i om le zong kisam ding hi hang. Amen. Pasian thu hi inah, Sia David in hong gen ahih maninah ko zong va pai maw. Hi inah mun nih kawm ding ka cih le kawm man lo. Hi inah tua i pianthak limlim ding pen Pasian, mi khempeuh in thuman thutak thei a hotkhiatna ngah nading pen Sia Lian Bawi deihna ci mawkmawk lo hi ve. Pasian deihna ci hi ve. Halleluiah. Khup Topa veina ci masa lo hi e. Carson Topa veina ci masa lo hi e. Pasian a mite it mahmah ahih manin, mi khempeuhte lakah Zomite zong pa ahih maninah nuntak tawntungna ngah in thuman thutak a theih ding Topa in deih lua ahih tak cianga Khup sungah Carson-te sungah veina na guan a, ngatam cim a ne, mataw, bal, hakai zung a ne Zomite kiangah hong pai-in lungdamna thu hong tangko a, tua lungdamna thu hangin tun puan hoih pente i silh a, an lim pente i ne a. Halleluiah. I ngahsa thupha sang bangci, i ngah nai loh tamzaw lai. Halleluiah. I mainawt ding hi. Amen. Topa nungzuihna lungkia ken, na piakkhiatna lungkia ken, i mainawt ding hi hang. Topa mimal khat